Karibu dada. Unafanana na mwanafunzi. Huko na mwingine mwanafunzi mwenzako hapa na ni wa chuo kikuu. Pale mtana mnaongea nyewe wote karibu. Twari kujana ariko imiziki nk'iyi nyeri kiravugiramo y'umuhumuro. Wapi gesture. Ngwani toe. Karibu dada. Napo kuna mwenzako. Nishisi nilikwambia mtaongea mpaka. Kaza neza nyina ndabizi z'abanyarusangizi. Uwo muziki wacu gatejuka avuga ngo ibiziki ngo ntabwo ubyumva. Mwese mugira umuziki rusange mwe. Iyi ni miziki uri kurambwira. Ibi muhondagura muri ko mukindira ku mibabaro y'abantu nibyo muri ko murambwira ngo ni miziki. Ibi nibyo uri kurampangisha jewe. Niba natwe turabyina. Ariko se niba mutabyina niba mutajya mwishima mubayeho nabi mubabaye uragira ngo natwe tuba tubabaye. Hivi lakini mimi niliwaza mnakutana na sasa wanafunzi mtena mnaongea mupige uma histoire. Sasa mnakia leta vile vya ku. Mwaka mtana weye na dada pale. Hakuna hata vimwe mnakutanania kwa kweli. Jewe ngiri cyo mpuriye ko n'abanyamuhumuro. Kiranazira kikaziririzwa uzobanze. Sishobora. Nanjye ntacyo nshaka kuzahuraho namwe. Nta nicyo duhuriyeho mwebwe urumva. Ahubwo reka nibwire. Dada bayego sikia ngwa kidogo. Kanda rwose. Urumva? Yoyo ndayizi. Abanyarusangi barayiririmbye. Indirimbo abana b'iwacu barayiririmbye. Umwana w'iwacu. Unaona sasa? Wewe ulikuwa unasema hakuna kile kinabakutanisha. Unaona? Hii nyimbo imuko mu batu yote ba muhumuro, ba rusangi na ba kwetu buko bote biko ndani. Hivi mnawaza nyimbo ikishakuta baartiste bakishakutana na shehe na siku kukutana netu vitasilikana. Mugani tuba dupfubusa abana ko bayirimbye bagahura mu ndirimbo kuki twebwe tutagira ikintu duhuriyeho wa mugani dupfubusa madam sister vitu vyenye vinatuachanishaka ni vidogo kushinda vinatukutanisha. Juani sasa tusikamatie kwa vile vinatukutanisha ndio tukue umoja. Zamura ndirimbo twimbi.